Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me, woyra wò le egbe biaɖa ƒe ŋuti. Mebe magblɔ na wò be yayra mee nènye. Mebe magblɔ na wò be Mawu ve nuwò. Mebe magblɔ na wò be Mawu ƒe ŋusẽ le dziwò. Mebe magblɔ na wò be ŋutikɔkɔe eɖiɖi ɖe dziwò. Mebe magblɔ na wò be wonyo dɔme na wò. Mebe magblɔ na wò be akɔfafa ye nye tɔwò. Mebe magblɔ na wò be ame aɖe le gbɔwò. Mebe magblɔ na wò be wodzi ame ɖe ɖe mewò. Mebe magblɔ na wò be ɖɔɖɔ ɖe va wò agbe me. Mebe magblɔ na wò be dziƒo tsaka kple wò le ŋdi ya. Mebe magblɔ na wò be xɔnametɔ va wò agbe gbɔ. Mebe magblɔ na wò le ŋdi ya be yayra mee nènye. Mebe magblɔ na wò le ŋdi ya be nuwo ɖɔ ɖo le wò agbe me. Mebe magblɔ na wò le ŋdi ya be nuwo trɔ le dzedzem yeye. Mebe magblɔ na wò le ŋdi ya be Aƒetɔ ƒe ŋusẽ le dziwò. Mebe magblɔ na wò le ŋdi ya be amenuveve sɔŋ yɔ wò. Mebe magblɔ na wò le ŋdi ya be eya manɔme naneke manyo. Mebe magblɔ na wò le ŋdi ya be agudzedze ke le dzedze ge le ŋdi ya etsɔ yayra geɖe va. Be magblɔ na wò be xexea me ke le dzadzam le yeyea me, yiƒe ŋusẽ ke le dzadzam le yeyea me, etsi ke le dzadzam le yeyea me, eye wòhe fafa va na mía, etsɔ dziɖuɖu va wò agbe me. Medzi magblɔ na wò be Aƒetɔ etsaka kpli wò, Gbɔgbɔ Kɔkɔe tsaka kpli wò, Ɖela Yesu Kristo tsaka kpli wò. Nenye be le alea ɖe, ke nye kpli wò yi ke agbegbɔgbɔ Ŋkeke sia gasu mía si ɖe, nuka nye kple wò mate ŋu akɔ míaƒe akpedadawo ana Mawu le ŋdi o? Nuka ta nye kple wò makɔ míaƒe akpedadawo ana Mawu le ŋdi o? Mawu nexɔ akpe tso míaƒe dziwo me ke, elabe míenyi akpedafe na Mawu. Míenyi akpedafe na Mawu. Ta ŋutia, nɔvinye, nye kple wò míage ɖe akpedada me, míatsɔ akpedada na Mawu la. Mí meku o la, mí le agbe la. Mí medze dɔ o la, mí le agbe la. Eya nye míaƒe dɔyɔyɔ, eya nye míaƒe ŋusẽ, eya nye míaƒe agbe, eya nye míaƒe kɔkɔetɔ. Ke wò nu natsɔ akpedada na Mawu le ŋuti ya. Da akpe nɛ ɖe wò dɔmenyo yi ke wòtsɔ na wò. Da akpe nɛ ɖe eƒe amenuveve ke dza ɖe dziwò. Da akpe nɛ ɖe ŋusẽ yi ke wòkɔ na wò. Da akpe nɛ ɖe eƒe xɔname la ta. Mabole bakate. O ziba kandorobo kanda babre. Zamahandoli kando shike. Zakatondele. Lobreke bakato sakaya. Mahandolo moshindele. Lurikato sakata. Zabadaluli bakandahe. Londele kandora bakala. Ondele bakandala babaya. Elabe Mawu ve ɖetugbi aɖe nu le ŋuti ya. Elabe Mawu nyo dɔme na ɖetugbi aɖe le ŋuti ya. Eya ta wò ɖetugbi, wò hã tsɔ wò akpedada na Mawu la. Mebe tsɔ wò akpedada na Mawu. Mebe Mawu ve ɖetugbi aɖe nu le ŋuti ya. Tsɔ akpedada na Mawu la. Enyagbewo trɔ le wò agbe me. Da akpe nɛ ɖe ɖoɖowo katã ta. Mabo zi kata leketa. Libro kando sakalundele. Mahundele bakato sakaya. Dziƒo Mawu ƒe ŋusẽa eva ɖetugbi aɖe dzi la, eva ɖekakpui aɖe dzi la, eva mama aɖe dzi la, eva tɔgbui aɖe dzi la, eva ŋutsu aɖe dzi la, eye wòva nyɔnu aɖe dzi, eva ɖevi aɖe dzi. Eya ta Aƒetɔ le ŋuti ya, míetsɔ míaƒe gbewo le gbɔgblɔm na wò be akpe ɖe wò nyonyo kple wò dɔmenyo la ta. Akpe na wò tɔxɛ papa, elabe wòe ganye míaƒe kekeli, wòe nye míaƒe ŋusẽ. Dzi le mía dzɔm elabe ame vɔ̃ɖiwo susui be yewoagblẽ mí, ŋutasẽlawo susui be yewoatɔtɔ mí, adzewo xɔ se be yewogblẽ mía dome vɔ, gake womete ɖu mía dzi o la. Ewò Mawue li kple mí, wò asi sesẽ le mía dzi, eye nètsɔ nublanuikpɔkpɔ kɔ li ke mí, nètsɔ wò xɔname kɔ li ke mí, eye nèkɔ wò dziɖuɖu da ɖe míaƒe agbe dzi. Xɔ akpedada le ŋuti ha, xɔ akpedada le ŋuti ha, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me ha, eye míele gbe dom ɖa le la, elabe Papa míenyi akpedafe na wò, míaxe míaƒe akpedafewo, mímete le xe ge hã wòavɔ o la, gake wò lɔlɔ̃e ke nèɖo na mía. Esɔ gbɔ na mí ŋutɔ. Akpe na wò tɔxɛ. Akpe lo, akpe lo, akpe lo. O míenyi akpedafe. Yae míetsɔ vɛ na wò. Míenyi akpedafe ya ye míetsɔ vɛ na wò. Nu gãwo Mawu wɔ nam. Edze be mada akpe nɛ, da akpe nɛ tso dzi me. Nu gãwo Mawu wɔ nam. Edze be mada akpe nɛ, da akpe nɛ tso dzi me. Menyi akpedafe ya ye metsɔ vɛ na wò. Menyi akpedafe ya ye metsɔ vɛ na wò. Papa menyi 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 akpe akpedafe ya metsɔ vɛ na wò. Mebe menyi menyi akpe akpedafe ya ye metsɔ vɛ na wò. Mebe menyi akpedafe ya ye metsɔ vɛ na wò. Ne meɖo ŋku nu siwo nye Mawu wɔ nam la, akpe ko mada nɛ. Ne meɖo ŋku nu siwo nye Mawu wɔ nam la, akpe ko mada nɛ. Ne meɖo ŋku nu siwo nye Mawu wɔ nam la, akpe ko mada nɛ. Ne meɖo ŋku nu siwo nye Mawu wɔ nam la, akpe ko nye amada nɛ. Mebe akpe, akpe sɔŋ ko mada nɛ. Akpe, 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 akpe ko mada nɛ. Ne meɖo ŋku nu siwo nye Mawu wɔ nam la, akpe ko mada nɛ. Akpe, akpe sɔŋ ko mada nɛ. Akpe shile baba bondele bakaya. Koma adane ne meɖo ŋku nu siwo nye Mawu wɔ nam la, akpe ko mada nɛ. O ne ɖe makpɔ aɖe akpe wo le nu akpe akpe wo ke ma eke makɔ nye gbe akafu. O Mawu ƒe dɔmenyonyo aɖe gbeƒã wò nu nyuie ɖa. Aɖe gbeƒã wò nu nyuie ɖa. Siwo katã nèwɔ nam la. Siwo katã nèwɔ nam la. Aɖe gbeƒã wò nu nyuiewo. Aɖe gbeƒã wò nu nyuie ɖa. Siwo katã nèwɔ nam la. Siwo katã Ne wɔ na amna. Papa akpe na wò tɔxɛ. Mawu ƒe gbɔgbɔ, Mawu ƒe ŋusẽ, Mawu ƒe dzo. Wòe nɔa ame gbɔ nuwo katã nyona. Va le wò ŋusẽ kple wò ŋutikɔkɔe gã sia me. Gbɔgbɔ kɔkɔe, ɖe wò nya ɣaɣlawo gɔme na mí. Gbɔgbɔ kɔkɔe, tsɔ nunya kple anyasã va. Gbɔgbɔ kɔkɔe, kɔ gɔmesese kple dziɖuɖu nyuietɔ va. Gbɔgbɔ kɔkɔe, kɔ afɔkɔfafa kple dzidzɔkpɔkpɔ va. Gbɔgbɔ kɔkɔe, kɔ ɖɔɖɔɖo kple dzadzraɖo va. Gbɔgbɔ kɔkɔe, kɔ azɔlizɔzɔ yeye va. Gbɔgbɔ kɔkɔe, kɔ susuɖeɖe yeye va. Gbɔgbɔ kɔkɔe, kɔ ŋɔŋɔ ɖe Mawu ƒe nya la me va. Be le ŋdzia, wò nya yi ke le vava gea, ne gbɔ agbe ŋutilã ɖe eye wòado ŋusẽ ŋutilã ɖe. Mexɔe se eye menya be ewò manɔme la, naneke mate ŋu anyo o. Mawu ƒe ŋusẽ, Mawu ƒe dzo, wòe wɔna nuwo katã wòdzea edzi nyuie. Eya ta mebe nàva, va míaƒe dziwo me, ʋu míaƒe towo eye nàʋu míaƒe ŋkuwo, ʋu míaƒe dziwo be míaxɔ wo nya ɖe mía me, wòatse ku le mía me, atsi le mía me, atse kutsetse yeyewo, kutsetse nyuiwo yi ke amewo aɖu woakpɔ dzidzɔ, yi ke míawo ŋutɔ míaɖu míakpɔ ŋutifafa. Wɔe na mí le ŋuti ya gbɔgbɔ kɔkɔe. Míedo dza na wò be eva le wò ŋusẽ me. Míedo dza na wò be va kple wò ŋutikɔkɔe. Akpe na wò gbɔgbɔ kɔkɔe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le ŋuti medzi míade ŋugble tso Luka ƒe agbalẽ eta gbãtɔ ŋuti. Tso xexlẽme 29 kɔ yi. Nɔvinyewo, egbea míaƒe Mawu dɔ eƒe dɔla ɖo ɖa dada Maria gbɔ be nedo go kpli, wòaɖo dze kpli, aka asem kpli, aɖe nya me kpli, aɖe nya ɣaɣlawo ɖe go eye wòakɔ dziƒovitɔ la ƒe ŋusẽ ƒe nya la ade eyama me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ yi ke Gabriel va, woa kple mía nɔwo ɖo dze, woka asem, woƒo nu, nu yi dze be wòawɔ kple nu yi ke wòdze be wòakpɔ mɔ na, nu yi ke dze be wòakɔ eye nu yi ke me wòado ŋusẽ eɖokui le me le gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋusẽ doame me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ, nya nyui yiwo gblɔ nɛ ebe mele klalo axɔ nya nyui la, gake si ke nyemenya nu siawo ɖe. Nya ɖeka me dzi míade ŋugble tso ŋuti nye be wobe mawudɔla Gabriel ɖo nu nɛ ame yi le Mawu teƒe le egbɔ. Ame yi nye Mawu ƒe amedɔdɔ va ɖetugbi le aƒe la gbɔa, va nyɔnu nuteƒewɔla gbɔ, va nyɔnu yi ke xɔ Mawu dzi se, va nyɔnu yi ke Mawu dzra ɖo tso eƒe enɔa ƒe vidzidɔ me ke. Ee, nenem ƒe nyɔnu xɔasi sia, nenem ƒe nyɔnu vavã sia, nyɔnu si ke nye adzagba, nyɔnu si ke nye kpe xɔasi, nyɔnu si ke nye dzogoedzikpe, nyɔnu si ke nye kekeli fia, nyɔnu si ke nye amenuvela fia, nyɔnu si ke nye dɔyɔla ƒe fianɔ, nyɔnu si ke nye nublanuikpɔkpɔ ƒe fia nyɔnu, eya mee nuwo katã te ŋu dzɔna le. Eya gbɔe Gabriel va be yeaka nane ƒe asem nɛ, yeagblɔ nya ɣaɣla aɖe nɛ. Nyɔnu sia ƒu to anyi eye wòɖo toe. Le toɖoɖoa me, nya yi ke wòtsɔ nɛ koe nye be, o megatsi dzi o, megaxa nu o, kpɔ mɔ na Yahweh elabe Mawu le nu gã aɖe wɔ ge ato dziwò. Ye wòbe kpɔm ɖa. Nye hã Mawu ate wɔ nu gã aɖe to dzinye. Nu gã ka gblɔm mele be Mawu be yeawɔ to mía nɔ dzi. Egbɔgblɔ nɛ bena ɖe kpɔ ɖa. Mawu ve nuwò la. Mawu dziƒo Mawua eve nuwò. Mawu ve nuwò la. Mebe Mawu ve nu o, eya wògblɔ nɛ. Ebe kpɔ ɖa, gbɔgbɔ kɔkɔe aɖiɖi ɖe dziwò. Gbɔgbɔ kɔkɔe aɖiɖi ɖe dziwò. Eye Mawu ƒe ŋusẽ ado ŋutilã le mewò. Eye ne Mawu ƒe ŋusẽ ma va, yiƒe ŋusẽa ado vɔvɔli. Haleluya. Ado vɔvɔli ɖe dziwò. Mawu ƒe ŋusẽ ma yiƒe vɔvɔlia adoe ɖe dziwò. Eyi ke gbɔgbɔ kɔkɔe ɖiɖi ɖe mía nɔ dzia, eyi Mawu dɔla gblɔ nɛ be gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ ava, gbɔgbɔ kɔkɔe aɖiɖi ɖe dzi eye Mawu ƒe ŋusẽ yi ƒo ŋusẽwo katã ta le ɣedzeƒe, le ɣetoɖoƒe, le dziehe kple anyiehe. Ŋusẽ ma, Mawu ƒe ŋusẽ ma, eɖiɖi ge ɖe dzi eye ne ŋusẽ ma ɖiɖi ɖe dziwòa, eye ne ŋusẽ ma ɖiɖi ɖe dziwòa, ŋusẽ ma kɔ Mawu ƒe vɔvɔli akɔ Mawu ƒe vɔvɔli aɖo ɖe dziwò. Nɔvinye, kpɔ leke ŋkekea me le egbea ɖa. Kpɔ vɔvɔli ke le dodom le ŋdzia ɖa. Kpɔ leke xexea me trɔ le ŋdzia ɖa. Mawu ƒe vɔvɔli ha, Mawu ƒe ŋusẽ le vɔvɔli la ƒe kpɔkplɔ tea. Eɖiɖi nenema wòɖiɖi ɖe dada Maria dzi eye vɔvɔli ma ƒe ɖiɖi ɖe dzia eye trɔ nuwo le eƒe ƒodo me eye trɔ nuwo le eƒe agbe me eye trɔ nuwo le eƒe vidzidɔ me eye wòle gbɔgblɔm na dada Maria be kpɔ ɖa ele vi dzi ge eye vi ke dzi ge nala woayɔe be kɔkɔe. Haleluya! Wole vi sia yɔ ge be kɔkɔe. Wole vi sia yɔ ge be kɔkɔe. O esi mele agbe la, nye Mawue mado onukɔ ɖe dzi. Esi nye ya mele agbe la, hawo mado onukɔ ɖe dzi. Wòe dze na bubu, wòe dze na akpe, o kɔkɔe Mawu. Míado wò ŋkɔ ɖe dzi. Wòe dze na bubu, wòe dze na akpe, o kɔkɔe Mawu. Míado wò ŋkɔ ɖe dzi. Wobe woayɔe be kɔkɔe, kɔkɔe. Kɔkɔe, aʋakɔ ƒe Mawu, wòe le kɔkɔe, kɔkɔe, kɔkɔe. Wò ŋutikɔkɔe yɔ dziƒo kple anyigba fũ. Hosana le dziƒo bo. Yayratɔe nye ame si gbɔna le Aƒetɔ la ƒe ŋkɔme. Hosana le dziƒo bo. Kɔkɔetɔ ƒe ŋusẽ neɖiɖi ɖe dziwò le ŋutia. Wobe le dziƒo ŋutɔ me. le anyigba dzi eye le anyigba te la, nukɔ aɖeke meli si nye xoxo na Yesu Kristo, ame si nye Mawu ƒe ame kɔkɔe la o, ame si nye Mawu ƒe ami amesiamina la o. Eya ta Kristo ma yi dzim míanɔ le eya he agbe va. Eya ta nɔvi le ŋutia, medo gbe ɖa ɖe wò agbe ta le ŋutia. Mebia Aƒetɔ ƒe kɔkɔenyenye na wò le ŋutia. Kɔkɔetɔ yi ke nye Yesu Kristo nege ɖe wò agbe me. Kɔkɔetɔ yi ke nye Aƒetɔ Yesu nege ɖe wò agbe me. Mebe fu yi ke fɔm dada Maria le egbea. Mebe fu ma neɖɔ wò hã. Amenuveve nedza ɖe dziwò. Yayra nekɔ ɖe dziwò. Ŋutifafa nedo ka kpli wò. Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe netrɔ hã ƒe ŋutinya le ŋdzi. Gbɔgbɔ kɔkɔe netrɔ ŋutinya le ŋkeke sia dzi. Mawu ƒe kekeli, Mawu ƒe kekeli, Mawu ƒe ŋusẽ netrɔ wò hã wò ŋutilã. Nyemenya nu ka dzɔm nèle o. Wò ŋutinya netrɔ. Nyemenya nya ka dim nèle tso Aƒetɔ la gbɔ o. Nyemenya nu ka biam nèle Aƒetɔ eƒe. nagbonagbo yɔ. Gake egbe ƒe ŋkekea, netrɔ wò hã wò ŋutinya. Egbe ƒe ŋkekea, neɖɔ wò ɖo. Ewò nyɔnu si ke mefɔ fu haɖeke o, ye nèle atsuƒe. Mebe Gabriel, mawudɔla eva gbɔ. Aŋedɔe nye be le fu fɔ ge eye nàdzi vi. Eya ta le ŋdia, xɔ efufɔfɔ kple vidzidzi ƒe amenuveve tso Mawu gbɔ le ŋdia. Mawu nayra wò hã kple fufɔfɔ kple vidzidzi. Ewɔ ŋutsu yi ke medoa fu o hã. Mebe Gabriel, Gabriel, mawudɔla Gabriel va wò hã gbɔ le hã. Ele gbɔgblɔm na wò be ele fu do ge eye woadzi vi na wò le hã. Medo gbe ɖa ɖe wò nyɔnu yi ke mekpɔ vi le dzidzim o hã. Wò ɖetugbui yi ke meɖe srɔ̃ haɖeke o. Ɖekakpui yi ke meɖe srɔ̃ haɖeke o. Mawu ƒe ŋugbedodoa nenye wò hã tɔwò. Medo gbe ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mebe ŋdzia, le ŋkeke sia dzia, nyagbe ɖe sia ɖe netrɔ. Gbɔgbɔ kɔkɔe netsaka kple wò le ŋdzia. Eya ame yi ke dɔna nuwo katã ɖo. Gbɔgbɔ kɔkɔe nege ɖe miaƒe ƒomea me. Gbɔgbɔ kɔkɔe nege ɖe aƒea me. Gbɔgbɔ kɔkɔe netrɔ nuwo le aƒea me. Nedzra nuwo ɖo le aƒea me. Netsɔ ŋusẽ yeye da ɖe aƒea me. Netsɔ dzo yeye da ɖe aƒea me. Netsɔ tɔtrɔ gã ɖe da ɖe aƒea me. Eyi ke mawudɔla Gabriel va dada Maria gbɔ eye wòdo gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nya sia nɛ hã. Wobe nyagbe ɖe sia ɖe trɔ le ya ma ŋuti. Eya ta nyawo netrɔ le wò hã nu o. Mebe nyawo netrɔ le ŋuti o. Nyawo netrɔ, dɔlélewo nete ɖa, vevesesewo neho ɖa, aɖukliɖuɖuwo neho ɖa, nyadzɔɖeamedziwo neho ɖa, manyomanyo nete ɖa le wò agbe gbɔ, dɔlélewo nedzo ta le eme le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mebe ŋdzia, mi kple gbɔgbɔ kɔkɔe miatsaka le ŋdzia. Mebe mi kple gbɔgbɔ kɔkɔe miatsaka le ŋdzia. Dzidzɔkpɔkpɔ nexɔ anyi nɔ, ŋutifafa nexɔ anyi nɔ, ablɔɖe nexɔ anyi nɔ, dziɖuɖu nexɔ anyi nɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mabondele zarokandarakababa zabadagadodele zandaramando sekele lubreketo sakalo malaikita gazondele lohorobokatarabakaya landore kandaraka librakato sakalokate zamandoloma kandeseke zumbandondale rolekakakatarakabaya marake kakatorabakaya mandondele zanda aye ozalabababu melikaduzekehe ozababu deze mahandolobo kandakaye londere kandakatakaya lorakaya agbegbɔgbɔ nege ɖe wo keme agbegbɔgbɔ nege ɖe wò agbe me mebe wò ŋutinya netrɔ kekeli yeye nedo ɖe dziwò amenuveve nenye zi tsɔ le mebe dziƒo netsaka kple wò Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nuwɔwɔ yeye netsa ɖe wò agbe me Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nuwɔwɔ yeye neva wò agbadɔ gbɔ mebe agbe yeye wò anyigbawo netrɔ anyigba ƒuƒua nezu anyigba mumu anyigba ma ƒu na wò nezu anyigba mumu Mawu nadzra wò vidzidɔ ɖo nedzra wò nutsume ɖo nedzra wò agbe ɖo nekɔ nu yeye de mewò eye wòaɖe xoxotɔwo tso agbe yeye nedze gɔme na wò. Mawu ƒe gbɔgbɔ mebe le ɣedzeƒe, le dziehe kple anyiehe, mebe nàge ɖe wò dɔlawo ƒe agbe me, le ɣetoɖoƒe, nàge ɖe wò dɔlawo ƒe agbe me. Trɔ woƒe ŋutinya le ŋuti, gbɔgbɔ kɔkɔe netrɔ wò ŋutinya le ŋuti. Megblɔ nya nyuiwo de wò agbe me be Aƒetɔ ƒe ŋusẽ nekɔ nu yeyewo ɖe mewò, agbe yeye nedze gɔme na wò, dzidzɔkpɔkpɔ ƒe agbe neva, ŋutifafa ƒe agbe neva, yayra ƒe agbe neva mewò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Menya be Mawu ƒe ŋusẽ eva wò agbe gbɔ. Nekɔ eƒe ŋutifafa, nekɔ eƒe amenuveve akɔ ɖe dziwò. Va gbɔgbɔ kɔkɔe, va wò xɔsetɔwo ƒe dziwò me eye nàna be woƒe dziwo nalé tso le wò lɔlɔ̃ me. Wòe nye ame si na dukɔ katã wɔ ɖeka le xɔse me. Aƒetɔ nadɔ gbɔgbɔ ɖo ɖa eye anyigba tsi natrɔ zu yeye. Mina míado gbe ɖa. O Mawu nye ame si fia nu xɔsetɔ to gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe keklẽ me. Nana bena le gbɔgbɔ ma ke me la, míanya nu siwo sɔgbe eye eƒe akɔfafa nato dzidzɔ na mí ɣesiaɣi. O míaƒe Tɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe va, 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 va. Gbɔgbɔ kɔkɔe keklẽ vava va klẽ ɖe nye dzi me nado ŋusẽ nye afɔwo be wo maɖiɖi wo. Gbɔgbɔ kɔkɔe keklẽ vava va klẽ ɖe nye dzi me nado ŋusẽ nye afɔwo be wo maɖiɖi wo. Nye Aƒetɔ, mele klalo be madze yome nado ŋusẽ nye afɔwo be wo maɖiɖi wo. Nye Aƒetɔ, mele klalo be madze yome nado ŋusẽ nye afɔwo be wo maɖiɖi wo. Ya ta na manɔ bibim abe dzo ene, na manɔ sisim abe tɔ ene, na manɔ bublum abe dziƒo olifi. Gbɔgbɔ kɔkɔe ɖi va, na manɔ bibim abe dzo ene, na manɔ sisim abe tɔ ene, na manɔ bublum abe dziƒo lifi. Gbɔgbɔ kɔkɔe ɖi ilababorababa sambandolomo iyalabakondalama sundarama ilibabababorobo katorialakata aborobo shindaramandele iyababoraba sundalamakande izalabababorobo kandole iyasulikabo isoro o woyra wo le Aƒetɔ la me. Keke ame nenyo nɔ, dziƒo natsaka kple wò, ŋutifafa nanye tɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.